Nyob zoo na, hnub no ces tus dab laug thiab kwv tij txiv tub na no na, kwv tij txiv tub. Lub tsheb no ces yog tus yawm txiv lub na, ces lub pem no yog tus tub lub tsheb, ces los sib tsoo nyob rau qhov no, yog nyob rau qhov chaw lub cav no ces tuaj txoj thaj xwb tom no tuaj na. Coj peb los mus saib, lub cav ces tuaj nram no tuaj. Txaus thiab kawg nkaus. Lub cav ces tawg tag ntsoog tag li no. Muaj ceem tshaj plaws li na. Lub tsheb ntaij pem no ces tawg tag zuav tas na. Tas li no thiab. Peb tuaj txog ces yawm txiv nyuam qhuav fwb xwb na, yawm txiv nyuam qhuav fwb xwb. Ho raug tus zaum nkawd ob leeg sib xob, ces raug tus tub me ntsis, tus tub zaum tom qab ces raug tus tub qho me ntsis, thiab raug hauv siab qho me ntsis. Ho tus yawm txiv ces yeej tsis hnov li, yeej tsis hnov li ces twb tau ib xuab moos ke mam hnov mam fwb na. Ces muab hais los mus ces kuj yog raug sab, raug sab kawg nkaus thiab, tab sis ntoo kaus mom lub cav ces twb tsis ua cas na. Kab tias kab thoob, nws txhob ntoo kaus mom lub cav ces twb tsis laib li na. Lub cav no ces saib lub cav no ces yog tsis muaj kaus mom lub cav ces tsis laib li na. Tsheb ces zuav haib tiag tiag na. Saum no ces tej zaum muaj ka no mus nrau ntag, muaj ka no mus nrau. Qhov no ces yav tsheb ces tawg tag zuav tas huv li qhov peb pom no na. Txaus thiab tshaj plaws, txaus ntshai kawg nkaus li. Yog tsheb, kwv tij txiv tub xwb na, tab sis mas yog muaj niam yug, yog muaj niam txiv, yog kwv tij txiv tub xwb. Saib qhov no ces tsis yooj yim tiag, coj peb saib qhov no, nab tag tag, cav ces ntsoog tag, qhav nab qhav xais no tej ces ntsoog tag. Tsheb cav ces tsis yooj yuav li na. Kuv coj peb mus saib lub tsheb loj lem. Lub tsheb loj no ces nws yuav los pem no na, qhov no yog qhov kev lem na, qhov kev lem ces muab hais los mus tej zaum lub tsheb loj txhaum na. Lub tsheb loj ces nws los tom no los, ces nws yuav lem los mus txoj thaj sab nram no na, nws yuav lem los mus nram no, nws yuav lem los mus txoj kev no tod na. Tab sis mas lub tsheb loj no, lub tsheb loj no nws muab lem los ze dhau na. No ces twb yog ntug kev xwb ne, no ces twb yog ntug kev xwb ces maj lem thiab. Nws ho tsis los tom plawv kev tom no na, nws ho tsis los tom plawv kev zog tom no nws mam lem thiab. Maj lem lawm, maj lem dhau ces lub cav ces tuaj txoj thaj xwb tod tuaj, lub cav ces tuaj tom no tuaj ces thiaj li los sib tsoo nyob rau ntawm ntug kev no na. Muaj ceem tshaj plaws, haib tshaj plaws, txaus thiab tshaj plaws na. Cav ces yeej tsis yooj yuav li na. Tsheb loj ces paib tsheb yog 7886. Lub tsheb cav ces yog 2807. Lub tsheb cav ces yog 2807. Tsheb loj ces 7886. Tsoo muaj ceem tshaj plaws na npaj no na. Yog tsis ntoo kaus mom lub cav ces tauj ntshe tawg tag ntsoog tag li na. Saib qhov no na, txaus thiab tshaj plaws li na, muaj ceem tshaj plaws li. Nyuam qhuav tsoo kiag sawv ntxov no ces peb tuaj txog ces txawm thauj pem hoo mos na, txawm thauj pem hoo mos lawm. Saib qhov no ces tej zaum yog lub tsheb loj txhaum 100 percent li na, rau qhov qhov no yog qhov kev lem, qhov kev lem ces lub tsheb loj no nws tej zaum nws maj lem dhau, maj lem dhau thiab ces thiaj li ua los sib tsoo nyob rau qhov no na. Sim neej no ces thiaj txaus ntshai tiag tiag, nej cov caij yuav cas ces ceev kev tsum kiag na, tsis tau luag kiag na. Tsoom kwv tij phooj ywg na, lub cav ces tawg tag ntsoog tag li no na, caj dab ces dam tas huv li no li na. Ntsoog tag dam tas tej qhav xais no ces dam tas huv no no li na. Qhov muag tsheb ntsoog tag li na, ces tsheb tawg tag. Txaus ntshai tshaj plaws, txaus thiab tshaj plaws. Tso tseg peb txoj kev caij tsheb ceev kiag na tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob na. Koj tsis phoj koj tus kheej ces ua tiag tuag tiag na. Txaus thiab tshaj plaws, tsheb sib nraus tsheb sib tsoo ces sim neej no ces pom qhov no xwb ces yeej hais tias neeg ces ntshe kawg tuag xwb xwb li na. Kwv tij txiv tub tuaj sib cawb sib tsoo xwb ces txaus ntshai tshaj plaws li na. Tshaj plaws, tshaj plaws pais ua na. Tsheb cav ces tsis zoo yuav ib qho luaj cav li. Tsheb cav ces tsis zoo yuav ib qho luaj cav li ntag. Li ntawd kuv coj peb sawv daws los saib ua ke li no xwb. Sawv daws caij tsheb ua dab tsi los yuav tau laj vas tua thiab. Yog pom li no ces txaus ntshai thiab txaus ntshai tshaj plaws li na.